Peeter Konovalov. Heiti Talvik. Legendaarne. Koorile ja orkestrile seadnud Tõnu Kõrvits. Juhatab Hirvo Survan. Üle heliseva luite liiva keerleb kajakate legendaarne lend. Üle virvendava valge liiva matkan ma käekõrval väike vend. Thank you.
juhatas Hirvo Surva. Tervitame teose autoreid. Helilooja Peeter Konovalov. Seade autor Tõnu Kõrvits. Peeter Konovalov. Tõnu Kõrvits. Dirigent Hirvo Surva.